mwakaye pongenche ya matamudo tua mayarara o. 传统歌谣，时而如新诗，时而如古词，传唱着生活的智慧、部落的文化、母语文学。欢迎你收听《人之岛之歌》， 谢永泉邀请你一起体验母语的艺文之美。Anu ud nu tau, yamian so anu ud a yamian so raud a pacinanauan ta so ciring nu tau a kanu icicirawat nu tau. Yitavun a sau anu ud ta tau, namisa riyinyo aya umamiring so anu ud nu tau. Ya kenam sian macinanau. 兰屿之音，兰屿广播电台 FM 99.5。你现在所收听的节目是《人之岛之歌》，我是谢永泉。Koki kamak manami kaktedo cinai do picililian namakipungam, makamiring sok mansia tapatungen do ja. Uyar namakipungam ye arwa i anu-anu ta do ja uya patungen do ja. Pakatengan da ja nu arwa malavayu makipung. Ya kenam sian macinanau ko. Yaku isari si caru i au yaku nipancia simaran ai amakipungam yami iliuri do jiratai. Isari ko simaran ya sian maningkadan aya mai do ja makipunga aya mimapatung sok masanga. Mungani ja tenar anu-anu ta tau makipung. Ta ya piau ya ninanau so arwa malavayu a napipipangayan sira nu nanu-anu do ja makipung. Amuru ko sarayan ni maran ya. Aku kay amaran kong. Aku kay kamu. Kay kamu mga ubaya. Maka masani baya ma umamiring so ciri-ciring kom. Na japsek mga ubay wo anu-anu ko ta na tumivavari da na wo. Nguso nuraraka na mga ubaya. Ta nami-nami aso ka lahat na na. Kumanam ye ji tapat wa wo ciri-ciring ta manu-anu ni di ni na patam do katau-tau mga ipunga. O ko ipanciam. Balangbang kuan, si balangbang kuan ya kin mga nakunu arwa tau-tau. Ni ada mas takang itu sen balangbang. Ala da pasisitan no, no na. Ada tu da nga nanjaki si balangbang, anu ud kuan na mga nakuso balangbang. Anu mancian o balangbang ta. Yarut maparakesa. Ala YouTube kuan na mi daru dian makasingkad do dang. O anu ud kuan na so balangbang mga anak. Balangbangungan kua tuminanaka milawai do sirinurarahan. Milawai do sirinurarahan. Hoya da jari da kutkut de. Hoya da jari da kutkut dena. Apen pahasisi tendoane. Apen pahasisi tendoane. He kawalawalam dinaoro hod. He kawalawalam dinaoro so itog nano nyimiakan-nyiaken. Ketog nano nyimiakaniakendo kasakena jena machepoga her. Kasakena jena machepogara. Aboso talele nu katawo-tawo. Abono talele nu katawo-tawo so hecherasa-rasa danamamie. Hecherasa-rasa danamamieng no malangang aya vavaiwatawo. Uli ya kanino balangbang tatu nang tugana, di nanatan ni mga anak ko no, ni masaki mga anak ko. Anu-anu ud ko so balangbang mga anak ko. Anu ko amir ngani amo, mananam. Apia apen mo do lanen pisai, anu ya mi kayau pisai, ak mi miti teming sao nu ya. Ta abu pa mapian anu do sanga. 他今天唱的这个歌是算是一个蕨类了。这种蕨类它是在野外可以去采收，然后你用炒的炒一炒就可以成为一道菜。 当然，比较年轻的人在喝酒的时候，他们也喝这个酒，然后这个是当作他们的菜嘛，是不是？ 对。 Au ya mo maran ta ya kat makanak marsiam. Asau tebua, asau balangbanga, asau umau, beken, asau Arabic, o mi pancura. Arabic. Ye balangbang. Balangbang muru Arabic dinyo, no. Ye pungam Arabic. Balangbang, balangbang dinyo. Asau balangbang, asau mi masi ta ka balangbang. Ana masi koni mamiring. Au mamiamiring ku mo ye, mana, utubu yam, nu kakua makdek dengura aru ya me kala nayakan. Utubu ya dua mian ya muri ti yapia ya kala dua mian ya ta. Urusan ya kanda dua mian ya tamasya dua wa mga anak ko. O tau tadi sisagen mga anak ko, utubu so na kanu umaum mga anak ko, kanu ye balangbang ya mga anak ko. Uyam nu kakuam amian su anenga ipasisit dasiam. Su anenga mu jida sansanib ya mga su balangbang ya mga anak ko ya. Ana masanib si cako ya ta. Ya amian su anenga ya ipasisit ya mu na ikapia ya kana nu balangbang ya. O kumamiamiring marando jam. Nura yunsian, ipancida, dia kanan utubu ya ta, amia su pipit. Makatetelu. Yo. Alamia na su kavatan na ni mamiring da pininaran da sangan, no? Amian su ni mamiring kua, ye kavavatan ta. Utubu yam jida ya kanan dua mian. Na do rayun. Do rayun, do rayun. Rayun ta. Makatetelu kuanda. Kanu, ye, unika, ika, ya puanan nangan. Anu miakan sia su bangbang, miakan sia tubu, su tubu. Anu mani sia kakavang dam. Asu kaya ni piakan su tubu ya. Kena makatetelu ya ku. Turana telu uni ma, uni miakan nu nang so, do tubu ya do rayun kuanda mu, da mancian nu rakegam. Ansin ni ma pinina so, katelu no ni miakan so tubu ya. No, no. Na, ipancida pura, ading iyan su ni makasapa su sanga ba pininaran da sia. Amuru di yakan ni nunang. No, tubu. Am si cai kua ya do. Namen mamiamiring rana do, i arwa, i 中年 ren arwa malavai si cai kua yam. Warwa tubu am, ninam ya do kakagasan am. Dan na but-buten nur ya da kanginya do, no, dia mas ngana do rarani to, da mimuagen. Au da muan siam, ipanarang. Ipanarang. Ai, jati yaru ya di ipanarang am. Uni kapianu nyam yami paruam. Ya, yami paru tubu ya kanu, ne mga edukasa na mi abu na utubu ta, dana ni mimina ni but-buta ya ngaya na do, pimpim mo mandaya da muang na mu, ne ka bro na do kawasan ta. Ada ni mimina ni but-but wo, ui kua wo tubu ya ta da, tikak raya sarangan ya ta. Tana ya maku padiam, amacin wo kakanana kuanda dai panci wo. Si cai kua ya do, kunaknak masun anu udmitam. Ukuti ki pancha, au dadi au pani sia dulanen su ya mipisai pascha ko ya tadi munyi mariman sau na ya mapangi su balangbang ya jabo paya, abo paya. Ui panchi da siu no tatasa katau siam. Aji tamrana ta vensu nani marana ta tnati iming ta, ai sinu pu makafaming su balangbang. Ani makalamo su. Aku kaya. Ukman su suram, ukman su atam mamiring makipung dujam ni, kua nani marana tam, dangarang-arang ni akna si balangbang. Kuja tingi kapianu nanga, nakarat nu nang uno isi nanu ni panchi ni marana itam. Ai sinu ya mangarang-arang ni mura uri ya. Betul ngunu-ngunu ngaran mun. No, aku kai kamu anu ya aku mangai manga naku duje, du pinchi asung sinem. Ui, tu na sian balangbang kon. Bak na ngaran da, di da ngaran ya kin sian balangbang, uminara ke jamun wo ngaranan da sian balangbang. Ta, ye, wo ngaranan ni kakai calangam si Yalaen ko namu. Nga marati yang ena kano, uini na punamnam, mapi nia, ma aru ka unda do ka balangbanganam, da nangaran ni do, da ngaran ni da ni dua kesnam na, sia balangbang ko namu. Ngaranan da jam tu di pakangaran na ji, ya mentaba na sia wakis namun manga naku mu, ngaranan da jam na sia pun, sia balangbang. Aru duru uran. Na aru duru namun balangbang amu, kakabalangbangan uran namun duna amu, dangaran ni jam na sia balangbang kuanda manga na. Ayu ti panchi murita aku, aku tung ya kan si charu ya o ngaran ta ya vayu rimo maran ta, auriam kapakamiring susa. Si chai ko ya makipungam ye. Ya pia tam mamirik chai ko ya mi munga ni jaten na ye anu-anu tata. Aru papune ya, aru ami amiring ya makipungam. Si marana ni mai du jam ya, ikabuna, jingyan padang suna pangain makipungam. Ikung udang wo, ya, pamiandang sumu patuntun na anu-anu marana. Na ya aku patuntun dang anu kuso. Pungsu taya dani pagcina suku surian manga naku mulu, ya ko patuntun dang manga naku, ya ko kasian o kapungsuan ta sayam, yat na tau na yata, teni, ya kanu ani tu aku suri tu mu, ku patuntun dudang anu-anu udku. 哦，接下來這個歌是，我覺得我們的島嶼很可憐吶，把台灣很多不需要的東西都被放到我們的這個蘭嶼島了，所以我要唱的是，就是跟核能廢料有關的那個歌哈。這個歌的意思是什麼？他先唱完了以後，他會一一的解釋那個歌詞是什麼哈。所以這個歌是針對廢料廠來唱的歌哈。好， ya ten makipungam amiringen ta ukman su sura. Ya na paingen du ukman si tuaya ti mara ta datug cinan du pungsu ya aru kua makagangon. Ku kai kani manga uvai ta. Kakala-kala nu ciring manga uvai. Nak-nak mendu katau-tau. Ikungu taip namni pikara-ra tia tau ya. Tana vin-vin ya inam nani kawan nam nama. Kakada ya, ana tomi kara-ra tam, umparu nan kara nunya kunam, ya munga nai du kusuri tu adani, pagcindu pungsu taya. Tanak-nak bentakaman. Nia buku suri tam, ta ak masiau katau-tau takama, ya mi paraka dinga, ya mi paraka maki, kaya na kumarud karawan namu, ya ta kupaingan su ciring duo kusuri tuan. Ongo paroko no yananakem no pungsu te mudu te kaden te hek. Pungsu te mudu te kaden te hek. O yadana pini kara. O edarana peni kararat no kusuri ani ebtang da duka cia hen. O suri ani ebtang da duka cianta. Hanamina amung tadua waito. Hom. Minagamong to dua ito wa libtung ama, libtung ama, ya sungai ja. Libtung ama, ya sungai ja no. Mela sunga-sunga ya mong do rawang. Ela sunga-sunga ya mong do rawang. Kagango sia no ya makagango wam. Ginu parowo saru kandangayan. Ginu parowo saru kandangayan nam woritam ya sakamatau. Woritam ya sakamatau am kungo nakaba alinas na mangai. Kungo nakaba alinas na mangai am. He pasia si jamata dutom. He pasia si jamata duto tau wika balinas na mangai. Ori wika balinas na mangai no. Ya tarana ye puchara. 好，刚刚所听到的这个歌是跟核能废料有关系的歌哈。这个歌词的意思是什么呢？我们就稍微听一下我们的Maran哈，先帮您解释一下刚刚那个歌的意思是什么哈。 O, ko pancen nang manga uvayam. Nu tanak-nak mendo katau-tau-tau. Ya mian so, ya mi 中风 ya, ya mian so 心脏病 a. 关节炎 na, iku ya di ngindu katau-tau tam. Ya padi, ya netuo kakawa-kawa, ya nenat ngaru ya na u karawan ta. Ya rora na u, ya na karaut nu, mau-mau ra nu velek ta ya manga kipamu, ya ta ika kika ya kumaru du karawan, uri ya takau ya nu kusuri ya manga na. Atu dangai du kane-kanen ta ya manga nakum, ya tana jama ug manga naku kane-kanen. Asu pa u urata, asu pa u wakaita, asu pa makakadaya u vita, keitanta, ada daya mi karag-ragtana, asu na ni kapuan nang. Nuapun ta do pancida 放射性 kona, ya na cirai nu uyu-uyat nu kusuritum, ya na ji makap pi pamnu dudang u nia kawan ta du nakakan so tanana nu ye 放射性 a 核废料, uri u na ya pon mabnikana na ji nu awi nu kane-kanen ta. Atana tu danga na so mujis du ilau ditu ta, api au ya waru so nyer pita ma magap dapa tumu ya gua uvan dua wana i panarang so kanen nam, ua bu wana so nyer pem, iku ngu ipi vivi ta. Nu ja, nia kawan ta kamua taum, uri ya nu kupaingas mak masanga, ya kau ya nu kusuri ya mu, ya kutu mapi henak misuk masanga, anu-anu ud manga uven, aya ku makakala-kala do, o nunid kuso, ya ku pangayan sa, ya ngangayan na nanu, anu-anu ud kudu kakasit kunu kapungsuan ta saya da ani pikararat manga uven mu, na pamandanu, ya ku asi-asi so pungsutan. 刚刚那个歌词的意思，我们的耆老啊，那个谢家水说，那个歌词的意思是，我们现在很多人可以发现，就是很多的疾病都慢慢慢慢就出现在我们每一个人的身上，像有的癌症啊、心脏病啦、什么中风啊，这种很多的疾病是从哪里来呢？就一定是从这个核能废料，它的放射线陷害了我们的身体了。所以我们现在的健康出了很多的问题，是因为核能废料的关系了。另外一个我们可以看到的，就是我们的农产，比如说芋头、地瓜，我们所种的山药啊，什么巴旦这类，所有山上的这些食物，我们也看到了，就是长得不好，有的时候会烂掉。所以我唱这个歌就是针对核能废料它所造成的伤害，对我们这个兰屿岛的人，还有我们的食物都有很大的影响哈。好，i mo mo marandok naknak masu sia mo papungen do ye 废料厂 iam. Wa miamiring mo nu kakuapa naniapuiapuan nu 废料厂 ia. Akanu ununungan palau nimacirera kadu kilian nyo mimikikang iye do 废料厂 ia. Ana ununungan mo padu ja, pakatengan da ja nu arau malavayo so niapuiapuan nu. Natung ia ni do pungsu nu, jidaken nyoran kua. Au, uyapuyapuan nu ko Suria ya danig ciniam. Tang 乡长是蒋瓦斯. Imu dam. Yapuan nu ko Suria tagi natni wo ye turu daja nu gukusua 资料 ye turu daja. Au ya na makipungam, mamiamereng kum. Ai pancidan nu kamanrakan. Uyam, inyo na ya akilianam na, inyo atawam, mangap kamus patutudu nyo ta. Yo, ya jima patudu dangam da jingarawa so kararang kuandam, ningawuri konam, tusa mimin wo rara kamangas so patutudu, aka patudu daja. Ore wo amiamereng kum katengan kun wo yapu-yapuan nuk mansia muri amiamereng kudu kamanrakan. Munam mi eta-eta wam bekna kararang ta pamarangan da kunu so 工厂. Asu 工厂. Ai kung pamarangan da dudang kuantu kunu. Auri, auri, ya sauri uni amiamereng kuani, ya lalasan da do cicing da ni, ya upianan da jatnia. Ni kaduam, uyu kuana ya wo, takina na yan, dan sarangan wo, 核废料 wo takina, kena uyam, dan nivu jatna wo takina ya ta. Aru dudang wo, mi awa kilianam na, yata-yata na imu da, tana ye amian dan suivata asa, amangai mangumadu je yara yirim, uma endari nu kakua. Muru ika nu yung na, akakaun takamua, tau du pungsu ya so, jara yirim dat di ciyung anu, no, do 核废料 ya manga naku. Uru ya, wo na tuawa na no, ye 核废料 yam, ni mikangi takamuta, ni pikangi takamum, sira wo 基督教的牧师 na ni apuan no, tamu ni pikangi ya. Ya kunu tanyu mikangi, ai kunu tamu kangi, akna kusuri kunu jarai, ni nga bekna 工厂, aye bekna pamarmarangan da so kuantua, aku suri nun, tama teteneng si arua 牧师 tua, mnakna kemso, aku mansanga kusuri mu na ni tuau no, tamu pikikangi ya, ni pikikangi takamum, ni mamim takamua, pikiliana ni mangai jarai ya mikangi ya mi sakup so, sakup-sakup takamuam, mi kalu-kalu kaduan jatna. Amuru, atami piduana, pitluana, mikikangi da. Ngunam, ye miyuku-yuku siam, nukumanam, kunta suan ja pakarun kon. Aya, akatengana pakarun ta duan ja pangayan ta so, kusuri ya du ilaud. Konam, anu kumanam, ye pantata sira so, nyerping konam, urana na ni anu nyerpi takamu ya do. Do ya, tamu ni pikangi do, jarai itu do kusuri ya mangkipu, una ni tuau no, nyerpi ta ya mangkipu nga. Am si jita mikangi im, asu pa itu da jatna, a nyerpi mangkipu, si mikangi tam, a jina mantan, jida mantan ya tan, ya tenta. Akan ni ngandap karai na, anu kapapu da siam, o, ye, si pa ngainda na dilo dam, 民国90年 kona. 90年 am papuan da so, kap da sa dilo, atu na restes, yat da ngai du ipai nian, yat da ngai du ipai iding ya. At da ngai du ikom, taya da pan pilis, kungunda suan ja pilisen, ul, nani yapu-yapuan no, ak masanga kusuri mu, ko pakalavatan sok masa kusuri manga uvayam, ayate na mangkipam no mian so, En minagamong to dua ito wa libtung ama, libtung ama, ya sungai ja. Libtung ama, ya sungai ja no. Mela sunga-sunga ya mong do rawang. Ela sunga-sunga ya mong do rawang. Kagango sia no ya makagango wam. Dinu parowo saru kandangayan. Dinu parowo saru kandangayan nam wo itamwa ya sakamatau. O itamwa ya sakamatau am kongo nakaba alinas na mangai. Kongo nakaba alinas na mangai am. He pasia si jamataluto. He pasia si jamataluto tau wika balinas na mangai. Ori wika balinas na mangai no. Ya tarana ye puchara. Aku ki kamu makipunga ya makamiring su kmasanga. Mungana ija tena arwa anu-anu dano akman sira marani ya makipunga. 这里是兰屿之音兰屿广播电台 FM 99.5， 你所收听的节目是《人之岛之歌》。 今天我们非常高兴，我们呢渔人部落的 Maran 哈，谢家水 来我们现场来演唱我们传统的歌谣哈。Au, aku ki si Maran na si cai kuayam ya pamiadang su mupangai na anu-anu mu. Yo na aku kai kam manga uvaya, o ku pangai nam anu-anu ud su tatalaya wa ya tagapna, tapi-tapi tatalaya muru, ya na yapu-yapu anu, ya takakana su amung nurayu ni ya manga uvaya muru. Nak-nak manta su tau du langara na marilau nyat na saka manga tau yan. 他说，今天我要唱的这个歌是跟那个拼板舟有关系的啦，因为平板粥为我们的生活太重要了，就是你可以用平板粥去捕捞我们的天神所给的这些鱼啊。那我们现在就请我们的 Maran 啊来演唱这首歌。Anu-anu udku sumabnikina tatalayan tanu abu tatalayan ai miawawa tami mangapsu amung nurayin. Amuru sarayan tanu tau du langaraen ya ni mangamau su kayu ya na makakada ya inagagapan ya murenu sarayan tanu okman sanga. Ai umungan ai dia matadu tuaya na ni nyamamauga tani ya patakauranan manga uvai. 这个歌的意思是说，如果没有平板舟的话，我们没有办法到海里面去捕捞这些鱼。所以我们说要谢谢哈，这个神的智慧，他给我们这里的人，让他们制作了一个平板舟。平板舟让我们可以去划出去，然后去捕捞这些鱼。这个歌词是非常非常的优美哈。Yamen mo Maran du ja arua kana-kana ala samian du ja su arua malavai jirati ta umamiring sumpatungan du ja. Ali ki pa du ja unungan mu agapan nyu sia du jirati ya du papunyu du rayu ni ya. Du pivanua ni ya. Katunangayan do muipan cha papaturan ura ipacharayoran uram. Unungan padadang o makekdeng a varavaraiño do je rate ya. Man mau arua viavia ura ya chumpi ye kungudang o varaiño do. Ya ko kai kam manga uva ya. Wo yapuyapuan wo tatalayam asasuinawan. Nu kakuapam asasuinawan wo manga imalualu vutami kikai ya makungutasuan jin manga uva ya. Yat na asasuinawan ya. Ya bu ya takauran ana atatalata mamareng takamusu chinidkiran ta manga uvayan. Takakanan ta suamung nurayunam, panaralan suamung nurayunan. Ikaluvut doram, ye mivanuran, no? Ikaluvut dam, chinidkira, chinid ot nuti karana do agemianam, mimaluvut wo sasinawan. Manakem dawo, kabunu chinidkiran da sasinawan, muru ikaluvut dam no, mani sia urakrak jam. Manu kamua, ye mamareng takamot, nu mani sia wo arua malawan. Ta ikalayat na mumaran. Aja ta ya piauk masanta, sikabunu tatala mumaranam, ikung wo apangapan ta suamung nurayun. Ikung wo ye yakan tamuso, ye nyakawan ta manga uvai konam, nuna nukmanam, cha jita mu vatkia, tutamu rapusa manga uvai nun, ui piki ikai da dua gemian ya, ya pun da dua gemian ya, ipiki ikai nu sasinawan nun. Aci mangum papuntak, papunta mutata, wa mian ya mabu varai takamua, wuru wo tana papuana satu tamni man rasa iso, ye ngarapantak nuna muru, ikalualuvut dana nu sasinawana, manga yana man rasa su rapan, na, su ipanuang tatalam, rapan nu tatalana, wurana, kadainana nu mati kadana yam. Piraudan dari, uli masua vatang. Nu raraku. O janji vat kadang. O janji vat kadang piraudan dari ta. Upad nu tatala mamian. Upad nu tatala ta. Upad nu tatala kalup kupina sa chinidkiran nu. Upad nu tatala ta. Asi ya kaurana nu chinidkiran. Nu jida nu ituinawan jida ni singa wo. Pad nu tatalan, ikaya na sila. Nu tatala, nu pad nu tatala mu, iya nu pad nu tatala sinidkana mu, nganda imu na mu katuana, apangapanam nam di mu yaman pipipak ya, akman na mu ivuawas katutawa, mangagap di mu, pacivudan da nu nanak nam nan, uru, isising da so, pad nu tatala da mu, ipi pad nu tatala mu, ikapia nu pangagapan da mu, ikapia nu pangingidan da mu, ikati ya pia nu asasuinawan nu, mena so, i amu-amu da mida na lub tendo, raki jira panlagan da, ya, mi panlagan da, mida lub tan so kankan da, uri kati, maruway na nu, malualu tak, mikiu kaya na ru, u chinidkiran ya, mida kalualu tanu, ye sasinawan mu, yapu-yapuan nu chinidkiran ya. No, u chinidkiran uri jinyo mo maranam, makdeng uri ya apunyo do yuko do pivanuan ya. No, makdeng uri. Ay, kung panawagan nyo. Uri, makdeng u chinidkiran ya tano, abu chinidkiran, asu, tumanawag sa undu kachen do ti, do pasalanam. Am nu mian su chinidkiranam sumakay. Usa chinidkiranam manga ye tumawag du amung nurayun ya mu. Uru ya, aka panlalagan na nu amung nurayun ya, akiya na nu panlagan su vagaya, akiya na nu kaya na manga su viavia wa, saba-saban du panlagan su vagaya, wa, ru varaya na du dang manga anaku du amung nurayun, du chinidkiran ya, nu tu ngavu sili wo chinidkiran ya, du masngi du pivaku-vakunganam, du pivaku-vakungam, paralangan da na rita, patuaun da na wo, pichakatang ina, pichakavangan na ta, mangarapan na sila du papatau. No, no. Ura na wo, pas depan da na so chinidkiran na do, kapapalit da na so tatatala da na, aye mai da na patawan, papatau du papatawan na manga anak. Anu tika na du papatawan, da, anu kakuam, kati, ti pangkeye, wo yukua u papatau ya. Kapi, ye, yukua kaputawana, kaputawana, aka ye kapinganangana, aka pi puapuagana, aka pi pamaltingana danga, Tika mamaltingam, mangaya na mangapana, makuyabam, mangaya na maupam, mangaya na mitawar do maupam, paluasan da na pubutan da na cinid-cinid kanda, cinid-cinid kanda ta, tana cinid kana, tana pikavanganam, pikatagianam, maluvutan do pasalan o cinid kanam, pikakavanganam, pikakatagian ta mangangapana so amung nu rain dudang. No, au mi pancuri mo, dakatengan no arua malavai o mipuagang. Abua na dakapakatu. Ikung odang uvari, ikung apun do mipapa, kanu ikung mapa, ikung mi pancura ya sura sakavari nu dang do papatura. Na o papatawam, no ikua do mipapatawanem, ni manmana o ye minganangana. Tika na minganangana kan do mangmaiso ni maiso do pinganangana. No tika na ria do kaduana rawam mangaya na umua kayam mangai malcing so kuru rayam ye ni pasagit do aye ni kekea ye lilik ya maua palcingin akanu ni. Kung ngono ria, ye kung ipancing na mamalcingan. Oro ipancing mo, ata dakatengan, kung ngono ria. O mamalcingan na manganaku, mangapana so puag. Aku usuk nia do tau manganaku. Kapatira lai do uvuvid apatau manganaku. Anu, uvuvid, uvuvid manganaku, uvuvid. Patau, patau, patau. Patau, patau. Boy, pacarai wanam uvidam. Akanu patau, patau manganaku. Au mendo tatalaria misanga sua kawalan. Am, kuru rairi. Kuru rairi. Oya misangam kuru rairi. Oya nu misanga kuru rairi manganaku nu kakuam aru o ipancida mivarit. Mivarit am muida, maya tamuamunga, muida pasagitin do pakalatin o ikuada, o ye iva, ok medi varit ak mi varit nu, varit du kasan mak mas, mida pasagitin, talawaun da tatala, kakanda su taul mu, nu macita de nu tawam, tudi ngapa u kuru rai ya misanga uya, kat da pagawasa, kat da pa, kat da ikila da pakasan, kat na kasanam, ni kat da miguna-guna em, nu tau, imi guna-guna panu, gina mi tutuarum, ni ngayan mi gini di konam, kau dia na dutia la mu iya no kuru rai manganaku, kuru rai manganaku. No mamalcing na manganaku, mangaya na paspasan katutawan ni matau. No avias nu kadayang. Aku imo paspasan na katautau kani, ni miutua, ni mutua matau konam, mutua matau konam, ni miutua na matawa. Amuru pipi pangayana, aku imo palcing na kuru rayam. Arua ko ni panlagan nu amung nu rai na makmaku iyali-yali pasalawa. Hamaci yali kandanga laklak tat makatutom. Asa-asa nu ka nu ye tatalaku kon pagkinan mamalcing. Palcing ini ulu mamalcing. No nambana dang makanya udu dang ta ni palcingan awo arua ni mian dusad na ya. Kuru rayam, ni panlagan nu amung nu rayam, ni paspasan katutawan na, ni pipuana mu kabana nu makanya udu dang. Au mu ipancura ye mipuapuag ora, ye kung puagan nang. O puagan, o mipuapuag rim, tanam o mavaksam, mangapsia so puag. Kape, kape. Ipancing nyo puaga. O kadai. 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 Kadai na ta. O mipuapuag rim mangapso. Bekena aku kadai ya. Suali ta kadai sua. Aja mingu yo da kadai sim awa pena. Adeng-dengen ri do. Nu tika ni minganangana mangapdo. Nu minganangana do makuyabam. Na mipangapso apuaga, kapangapso ye kua. So ye sa, vuung nu savilug. Hayo, vuung nu savilug. Vuung nu savilug. Akapang kekeuso apuag ri pakarun. Tai karunam nam, pendan mavaksa yang aida dura, apuagan da urura ria. Atana kavavagayam, apuagan mua kai kavavagayam, asa kavagai. Tai vunas naso, ye marat du katutawam, avavai da nu tawam avavai nam, aro makakadam panci nu apendo ciokokam, so tsui cikon. So tsui cikon akmaso ni mipangkau sisum. Ulu pui-pui pangaya no apuagang. Tau wo ye vunas naso marata avavai da sia nu tawam. Marata ngili na muru ye paspas dad katutawam. Ipaspas da du anak nu tam kavavayam ranum. Ikungo da maspas ino niapuan, olo iapuan o mipuapuag kuan. Nakatengan mga kipung, mipuapuag te am na iraraliam. Tana makatengan ore o mipuapuag. Kuana ni marani turam. Ucum pindangam asa o i vung no cipu kuan mam. Vung no savilug. Na savilug. Na, no, savilug. Vung no savilug. Kano lilikta ye kadai kuan mam. Kadai. Dengdengen ore. Dengdengen ore. Amu na ni pancu kadeng. Auro, utungawan, am jeda dengdeng. Am asa den ore. Beken, jing sadar ya tu padengdeng ado pa, ini pangai pakeke do vung no savilug. Pakarun o vung no savilug ya pakekean so avias no kadai ya. Alilik ya avias no kadai ya ta. Si pep nerakan. Pasuadin ore do kanen. Jeda dengdeng ado adan do vivinyen ya, vivinyen. Amu, ipan cimori. Tatu di dengdeng ado do. Ji pasuadin do kanen na dengdengen do sakavanga. Ji paravuri so misamadena, uri dengdengen na, ano pep nerakan, arawana, kaluvut dan ano sakavanga ya, ano dumada u arawam, dadan u arawam, maluvut tana u sakavanga ya, tana anak tam. Causang. Causang. Ita sau, mipuapuag tana mga anak ku kunan, yu kaya na u anak tawa, kaluvut tana risanam, agapen apu buten ta, uvaya kanu vulanga ta kanu raka, kanu sakavanga ya, taltalilim, taltalilim, makapiam, tumamuk-tamuk na, puagan mua kai u anak tau. Puagan u anak tau. Ano, kaduan dudang. Tami, tat masavava ya. Ta ya, dingan, maratam, mga imua, ya pinakalapay do vung no savilugam, hanamia so avavai da jaken, avavai mu jaknam, jangan tana sira kuam mu avai siam, ya ta, mi maci kaup do vung no savilug ya, ya, kanu vias no kadai ya. Mai kana danga, alu-alu inam na sakavai kon, apuag. Kolas mu ta, ayu ti pan cimuri mu maranta, mi nian cingin saun jir ate ya, mi atu makaten da. Auk masuri mga kipungam ye, ya pi ura ta miranta tu mica tarak-tarak tu picililian na o, aga pantasia, aka pakasinam jir aliam, jaburi jaman o mipuapuag ora. Tai pancinam na milipas mga kipung. Duja utama miring mga kipung api, icirawatad pung sudo akanan ta suamung no rayun. Tana rayun yam aro dang wo, ye masali ta varavari ta, ye nanawan da jaten nukman sira marani yam uru kusaren, nanga yaten mga kipungam, amiringen tampau, ya nani pangiura, ya pia, anu dura, yo, umaing do, ye pangagapan ya, akano rayun mga kipungan. Macia libang-bang, macia layo. Macia libang-bang, macia layo, kano sumaga sagadalilo. Kano sumaga sagadalilos do rayon do penanlagantanira. Rayon do penanlagantanira so babasoya ya ku tanorisa. Babasoya ya ku tanorisan do langatan maye na pawavai wo pasawusawong do minamungta. Pasawusawong do minamungta. Ipasasamorang so puya. Pasasamorang so puya tora na tatapeli do karawa. 好，我们非常谢谢Maran所唱的这个歌，因为我们的时间即将接近尾声，所以我们的节目就到此结束。我们最后请Maran跟大家说一声最后的话好了啦，哈。 Ko kaikai mga uvaya, umamireng so aya ku ni patua waciring, makapia kamu so katutawan cia ta pratanai niu nia matadutuan na yo. Kamu aya ni umamireng so ciring kua apu du nina putam. Wa makakadaya ya ku ni patua wawian. Ayoy. Makapia kamu so katau-tau kua niaten manedur mga kaipungan ya, ipanlalag niaten no tau dutingat mga kaipungan. Mamindar na diawo ya tapatungan so sia. Ayoy. Ayoy.